Sentru Nasionál SEGA, CNC, halo diseminasaun relatóriu CAVR no CVA ba Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL. Diseminasaun husi Sentru Nasionál SEGA, CNC, hala'o kinta-feira loron 23 fulan Juñu tinan 2022, iha salaun Komandu Munisípiu Dili. Objetivu husi diseminasaun ne'e atu aumenta koñesimentu ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste, husi superiór to'o ofisiál sira, hodi hatene Timor-Leste nia istória pasadu iha luta ba independénsia durante tinan 24. Nune'e motiva polísia hala'o knaar seguransa di'ak liután ba povu. Durante atividade ne'e Sentru Nasionál SEGA mós hatudu vídeo husi matebian saudozu Max Stahl kona-ba timoroan sira-nia luta ba ukun rasik an durante tinan 24, hasoru inimigu to'o hetan independénsia. Diretór Sentru Nasionál SEGA Hugo Fernandes ba jornalista sira informa, liuhusi vídeo ne'e PNTL refleta iha sira-nia servisu loroloron, luta kontra violasaun direitus umanus. I depois sá violénsia de'it maka ita-nia komunidade, ita-nia povu ne'e hasoru. Hodi nune'e sira bele iha koñesimentu kona-ba lala'ok aat sira ne'ebé mak uluk akontese ona, i hein katak sira mós nu'udar polísia, nu'udar entidade públika ne'ebé mak fó seguransa ba povu, para aprende hodi labele akontese tan hanesan ne'e. Entaun ida-ne'e objetivu ida-ne'e, katak ita fó hatene ba sira, para depois sira mós iha sentimentu ida di'ak liu kona-ba direitus umanus, kona-ba ita-nia pasadu, para depois iha sira-nia servisu loroloron, sira mós labele komete fila fali erru hanesan mós ho polísia sira tempu Indonézia nian, militár sira tempu Indonézia. Iha fatin hanesan, Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, rekoñese katak dala ruma akontese violasaun direitus umanus iha terrenu. Ida-ne'e ho ida aprezentasaun ida ohin mós sira bele hatene. Tanba wainhira ita halo servisu iha terrenu ne'e ne'e, dala ruma ita haluha tiha ka ita la konsidera ba iha direitus umanus nian. Dala ruma ita hanoin katak ita hala'o ne'e ne'e tuir hela regras, maibé iha parte seluk ema konsidera katak ita ne'e ne'e viola hela direitus umanus. Entaun, ho ida ohin ne'e ne'e mós bele loke mós sira-nia hanoin, i wainhira ita atua ka halo atuasaun ruma iha terrenu, para atu nune'e ita nafatin konsidera i nafatin respeita ba iha direitu umanus ka direitu ema ida-idak. Nia mós kongratula ho atividade ne'e, no rekomenda atu iha kontinuasaun ba membru sira ne'ebé seidauk partisipa. Membru Polísia Nasionál Timor-Leste kuaze na'in 79 mak partisipa iha atividade diseminasaun ne'e. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.